Асхыс аймаандағы Палғаннар аалындағы культура туразында чуртағҷылар хайиина «Ӱлгер ӧме — тулаға» аттығ программазын сығарған. Хакас чонның пазылбин пӱткен чайаачызын амғы тӧлге артызарға, пурунғыларыбыстың хай кибірін тилідерге кӱстенчеткен ӧменің артисттері пурунғыдаң килген кізілерге тӧӧй пілдіргеннер. Оларның ӱннері дее, аймах кӧп тиріглері дее, сарыннарны толдырчатхан оңдайлары даа прай ниме чапсытхан. Уламох алыптығ нымахтарның ӱзӱктерін пос хулаанаң истіп аларға хайда-хайдар морсымнығ полған. Сынап таа, хайдағ илбек сағыстығ, пос чирі, чонның ӱчӱн сағыссырапчатхан алыптар полғаннар пурунғы тустарда. Пос тілін чахсы пілчеткен улус пу нымахтарны хынып искен, полған на сӧске хайығ салған. Олғанахтарға даа пу иир пос культуразын сизінерге паза пілерге пастағы халығлар пирген. Пістің аалда прайзы, ну, палалар чоохтаспинчалар хакас тілінең. Улуғлар ла чоохтапчалар. И пос культураның, пістің кибірлерін, пос сарыннар, олар, пістің палалар пілбинчелер. Школада даа хакас тілін как иностранный тілді ӱгретчелер. И вот мында дее пос кӧр ползаңар, хайдағ костюмнар пістің, пу пістің хайҷыларның, ансамбльдің, «Ӱлгердің» пӧріктері, хайди сіліг сарнапчалар нымахтарын, пу алыптығ нымахтарын, ол отрывоктарны истіп алып, пос сағыстары полар, пос тілінең чоохтанарға, пос пістің культураға айланарға. Чыл пасталарынаң «Ӱлгер» ӧменің алнынҷа кӧп саблығ артист мында пол парыбысхан. Полған на ла позының чайаачызынаң, программазынаң аалдағы чонны ӱттерткен. Уламох аалдағы чуртағҷыларға ырларны тіріг ӱннең истерге удаа киліспинче. Но даа аалда хакас чонның сарыннарын толдырчатхан кізілер пар. Ползын ол олаңай чуртағҷы, культура тоғынҷызы паза даа пасхазы. Че хаҷан аны саблығ артисттер ырлапчатсалар, чӱрекке ӧрініс толча. Сарын чітпин чуртапчатханы хайхатча. Ӱгретчілер прай даа ол сарыннарны пілчелер, аннаңар ир кізілер сарнапчатханнары уғаа тың хайдағ-да чапсых. «Часхы пулуттарда» мин аны ещё школада ӱгренчеткенде сарнапчабыс піс группамаң. Амды иди ол сарыннар чииттер сарнапчатханнары, пасха поколение уғаа тың ӧріністіг, чахсы. Истерге, ниме, ӧріністіг. Палғаннар аалындағы чуртағҷылар хакас культуразын ырах чирлерде сабландырчатхан артисттерні ырах таа парбин пос хараанаң кӧріп алғаннар. Оларны «Ӱлгер» ӧме пурунғы на сағамғызына чағынадып, хакас тілінің пайын соондағы тӧлге артыс пирерге кӱстенчеткені тың чӧпсіндірді.